Mae yna lwythio gynnyrch harddwch i'w cael yn sioper stryd fawr, felly sut yn y byd mae dewis pa reid i'r gorau? Wythnos yma bydd Matthew, Ben a Nick yn profi pa aftershave sydd ora, drwy drio plesio rhai o ferched hardda Cymru yn ffeinal Miss Cymru. Bydd Matthew yn profi rhif 2 gan Ralph Lauren. Pan fi dewis aftershave ar arfer, usually barn fi yw e, ond mae'n hefyd yn helpful iawn i gofyn i barn merch. Achos os mae merch yn licio fe, mae'n rhywbeth worth trying out falle. A'r prawf pwysig, y prawf arogl. Ac eitha neis. Mae'n eitha summary, edrych mlaen i gweld fe mae'n neud. Bydd Ben yn profi optimistic gan Paul Smith. Mae barn merched yn weddol bwysig, ond os sa'n offi fe a maen nhw yn, sa'n mynd i mynd mas i prynu fe. Hyderus. Not bad. Fi'n actually offi hwn, a fi greu bydd y merched yn offi fe, so dwi'n optimistic amdano fe. Da wan, Ben. Ar cynnyrch olaf, bang gan Mark Jacobs. Fan y cariad yw'r beth pwysig amdano fe pan fi'n dewis persawr. Mae hi'n fan o Mark Jacobs, so falle, mae yna siawns o fe. Ond beth am yr arogl, Nick? Mae'n eitha pants, mo'n honest. Ond mae'n edrych yn pretty cool, mae enw dod o fe, so gawn ni weld. Y tri wedi gwisgo'n smart, yn drewio bersawr ac yn barod i wynebu'r panel hardd. Felly dyma'r rheola. Bydd y merched yn dod allan fesul un, aroglu'r tri, cyn dewis I ffefryn a gwobrio'r enillydd gyda chusan goch. Ac ar ôl dipyn, mae yna batrwm yn dechrau datblygu, a Matthew yn cael y sylw I gyd. Amser am swap? Ni di newid rown nawr, achos ni'n meddwl falle maen nhw'n mynd ar rhif 1, achos dim ond hwnna'r un cynta maen nhw'n actually gallu gwynto. Ella ddim. Cheeky! Ddim yn cael llawer ohonyn nhw, ond y rhaid ych chi moyn yn cael nhw gyd. A Ben yn fwy lwcus iawn. Un arall! Literally on fel swim o'r ar, I wedi mynd. Yr amser gorau roi persawr ymlaen yw ar ôl cawod yn ei fath poeth. Mae'r stem yn agor tyllau'r croen sy'n amsugno'r persawr. Peidiwch agor chwistrellu. Chwistrellwch ar biber gwaed sy'n agos at y croen, sef y clistiau, gyddyrnau a'r gwddf. Ac yn ola, defnyddiwch eich persawr o fewn 2 mlynedd. Mae olen naturiol y botel yn colli y pŵer ac yn mynd yn sir. Wach! Ond nôl at ochr bwysig yr eitem, y canlyniad. Rhaid siarad y pawb wedi wneud. Fi wedi cael 9 gyda'i gilydd, meddwl. Ges I 15? 15? Ie, Greg ges 16, so meddwl fi sydd ennill eto. Whatever. I tua hanner ffordd trwyddo, ni'n dechrau gweld patrwm yn dechrau datblygu. Oedd hwn dechrau gwneud dda, un Ben, a falle Nick, not so much, ond ni. Fi'n aroglu fel hen ddyn gyda'r arian. So, na beth yw e. Rai ohonyn nhw na career choices, na fe. Pwy cysal fi ar y cefis de? Cheeky, doi o chi yw'r le. Look at it. Cameras na, popeth. All thing white galed. No, you know. Dyn nhw ddim yn talu ni digol am wneud o'n. Mas o job I fi. Na?